Hallelujah. Amen. Umutwe welyashi Kichwa kya neno ati asema imisango ibili iya bwikashi. Masorte mbili ya maisha. Ati imisango ibili Asema masorte iya mbili bwikashi. ya maisha. Ubwikashi Maisha bwakwata imisango ibili. inekalaka na masorte mbili. Nangu ubumi Wala bujima bwalikwata inshita ibili. bunekalaka na mawakati mbili. Eba mwina mpalamano ati Umuoneshe voisin ubumi asema, bwalikwata inshita ibili. bujima bunekalaka na mawakati mbili. Ngefyo amalembo yalandile Sa vile maandiko lisemaka ati asema kwaliba kunekalaka inshita wakati ya kufyalwa ya kuzarikwa elo kwaisaba na kunakuwa kuya na n'enshita wakati ya kufwa. ya kufwa. Nomba ifi fintu ifi Sasa hivi bintu hivi nga tawufyumfwikishe kama haubishikirishe kuti walanda ati unawezi kusema kwaliba enshita ya kufwa kunekalaka ninshi umuntu wakati ukufwa ya kufa sasa awe mtu kufa hapana. ifyo kyaba Vile binekalaka kwaliba inshita kunekalaka wakati iringile ile na merite ukwikalamo umuntu wafwa kuikalamo muntu wa kufwa elo nenshita Na wakati iringile ile na merite ukwikalamo umuntu kuikalamo umumi muntu muzima. ekyo balelandira ati Kenya banasemea kwaliba inshita kunekalaka wakati ya kufwa ya kufa elo na nenshita wakati ya bumi ya buzima nangu iya wala ya kufyalwa kuzarikwa. nomba Sasa. mu nshita iyalinga omuntu uwafwa Wakati ile nastahili muntu akufe. tamuringile okusanga omuntu umumi Haistahili ku- mu- mujikute muntu muzima. elo inshita iyalinga ku mumi Kisha wakati ile na merite kwa muzima takuringile kwasangwa Haistahili uwafwa ule anajikuta anesha kufwa. awe Hapana, inshita ya mumi wakati ya muzima ya ni mumi ya muzima. inshita ya muntu wafwa Wakati ya muntu wa kufwa ninshi ni inshita ya muntu Sasa ni wafwa wakati ya muntu wa kufwa. ekyo babepwisisha ati Wakenya balibuliza bushe wakasema, imwe "Ese mwenye, lelo leo hii pabushuku bwalenga china lubali siku ya saba lisabata hii si sabato kuti mwaisafwaya Huwezi kutafuta omuntu omumi muntu muzima pakati k'abantu abafwa kati ya bantu bakufwa. haleluya Ab- a- amen. haleluya Amen. haleluya Amen. haleluya Amen. mpere nsansa mpere nsansa mpere nsansa mpere nsansa Unipatie furaha. ati imisango ibiri ya bumi Asema masorto mbili ya bushima. imisango ibiri ya bumi Masorto mbili ya bushima. nomba Sasa lelo leo pali imisango shibiri sha bumi pai masorto mbili ya bushima. ndese ndo omusango Niko nabeba sorte wa nsh- inshita yapita ya wakati ile ilipita nenshita ikesa kuntanshi na wakati ile takuya kumbele. inshita yapwa Hii wakati inaishaisha. nishi balaita ati Sasa banaitaka sema ichapwa kya kuisha past passe. elo inshita ile isa kuntanshi Kisha wakati iko nakuya kumbele. balaita ati Banaitaka sema intanshi futur. nomba mubumi bwa Sasa, muntu mu bushima bwa muntu mwalibo tushita tunga munekalaka tuma wakati Tubiri. tungapi? tuwiri akashita akapwa ka wakati ka passe na kashita akaleisa na ka wakati ka futur. nomba Sasa kwaliba abantu kunekalaka bantu abapangwa na lesa bale banashaka fanyichiwaka na bena Mungu ukwikalila bo kuikaria mu nshita iyapwa mu passe nabambi nabo na pengine na bo kwisaikala kwa mu kuikaria nshita ileta mu futur. nomba pali ifi fibili Sasa baibi biwiri inshita isuma wakati mzuri ni nshita ileisa ni futur. pantu inshita ileisa Futur enshita njo wakati iyapelwa ku muntu onse ukwete obumi ile inabari- inabaluriwaka kwa muntu ote ule kona bushima eyapelwa ku kila muntu ulepema Inapewa kwa kila muntu ote ule kona pumuzika onse uli n'obumi muntu ote ule kona bushima alipelwa enshita ya kuntanshi Anaweza futur tapelwa enshita ya, ya, ya asipewake kunuma pase ekyo nangu mukwikala ata mukwikala kifule bonse inafaishe bote tuletonta amenso kuntanshi tuko napika mancho kumbele kifule naiwe inapasha na wewe watonta amenso kuntanshi pika mancho kumbele notukutonta amenso Hapana kunuma kupika macho pantu kumkongo ifyapwa juu pase. Ifyapita Vile vinaisha kupita. Ninshi fyena Sike, fyalipwa. vyo vinaisha kuisha. Lelo nomba icishele ku muntu Kile kinabakilia kwa ni Mungu icileisa. ni kile kikunakuya. Icileisa Kile kikunakuya. ecobe iwe. Cho kyako wewe. Ebafesu munampalamana ati icileisa Kile kikunakuya. Ecobe iwe. Cho kyako weye. Haleluya. Amen. Icileisa mwe bakalamba. Kile kikunakuya mwe bakubwa. Imweba bakalamba. Mwe bazee. Icileisa Kile kikunakuya. ecenu. Cho kyenu. Lelo icapwa cena Lakini kile kinaisha kuisha Kyalipita. Kinaishaka kupitaka. Eco kanshi mu bwikashi Kumbe mu maisha. kifu bonse Inapasha sheba. tuletonta amenso Tuko napika mancho. ku ntanshi. Kumbele. Wilatonta amenso ku numa. Pika mancho kumukono. Tonta amenso ku ntanshi. Pika mancho kumbele. Umone icileisa. Uone kile Pantu kikunakuya. icileisa Kile kikunakuya. ecobe iwe. Cho kyako wewe. Icapwa Kile kinaisha cena kuisha. calipwa. Cho kinaishaka kuisha. Elo nomba mu malembo. Cho sasa mu maandiko. Aya malembo beta ati Hii maandiko banaitaka sema Luka la Milando inenda mwita tukafundisha kutoka awe Ecclesiastes Ecclesiaste. Ichi chilembo ichi Hii mwandiko Luka la hii. Milando Ecclesiaste. inena alibelo kumwita sana kafundisha Mie nashaka kusogelea kumwita mhubiri. ichipandwa ichalenga Chapitre yake ya china lubali 7. elo ichishilwa ichalenga Kisha verset ya pabula 9 elo nechishilwa ichalenga ikumilimo na verset ya 10. Ichi chilembo chilandile fi Hii mwandiko nasema hivi. Ati. Asema hivi. We muntu wa mano Weye muntu wa akili techakwesha kulaenda nechikonko kumkoshi aina kya kupima hata kidogo kwanza kutembea na huzuni kunshingo. Pantu Nju. onse Muntu uwenda wote. nechikonko pa Ule mukoshi anatembeaka na huzuni ni pa chipuba nshingo cha muntu ni muntu bumbafu. Pantu Nju. ukwenda nechikonko pa mukoshi Kutembea na huzuni pa nshingo kyalipelwa inashaka pewaka kubali abene abashikwete amano bapumbafu. elo balandati Kisha banasema iwe we wakwata amano weye uloko na kiri wiba bwangu sana mukufulwa prese sana mukushirika. Pantu Nju. ichifukushi Kishilani chilalenga omuntu ukonaika kinafanyishaka muntu kwalabika. tekyakwesha nakalya Hakina kya kupima hata kidogo ukulanda ati kusema ninshi inshita yakale yabelelepo bwino okuchilapo inshita yanomba juu ya nini wakati ya zamani ilikuyaka bien kupita hii wakati hapa sasa. Ati onse Asema, utontonkanya mtu fyayo wote musango. ule kona waza vya Ninshi te aina mutuntulu. muna. Ana mujima umutuntulu Mujima. tete atontonkanye Siwezi kuwaza nokulandapo ati na kusema kwa inshita sema, yakale wakati ya zamani yali bwino ilikuyaka okuchilapo bien inshita kupita ileisa hii wakati pantu inakuya. yakale Chupa se. nangu winga itashashani Ata unaweza itapa tayakabwele je. nakalya Aistarudia. balatasha Banatapaka. icho mwene Ile unaona. tabatasha Abatapake. icho wa mwene Ile ulionaka. tasha ichile Kivuko kya zamani kinabundishaka. Haleluya. Amen. Ati ichabu chakale Nasema kivuko kya zamani chilabunsha kinabundishaka. Wamona ati atapali amenshi hapa Unaweza kuona saa hapana kintu hapa. wayapitapo Unaenda kupita hapo. wapatasha Unapata hapo. wadabo tashani Unachukia unafanya nini? Unazinda. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Elo nomba ifwe abachetekela kufyakale Asa shie bale tunashaka kwa minyaka kupia zamani. omubembe alandile shana ati Mubambe alisemaka je? obulimi bwakale tabutalalika omwana aleerira ensala Anaanza kulia njala. aleerira Eko nalia njala. elo iwe awe Kisha wewe sema hapana. tekanya ifwe twaleerima ifwe Shie tunaanzaka kulimaka shie. pyalakitenshi Bitafanya sasa nini? ati ubulimi bwakale Asema bilimo vya teti zamani butalalika omwana habiwezi kunyamazisha mtoto. omuntu utontonkanya fyakale Mtu anawazaka vya zamani. akwete info pamenso Eko na lufu pamancho. Omutuntulu Mujima. tebukisha fyakale Ashikumbuka fyena vya zamani. fyalipwa Byo bilesha. omutuntulu Mujima. enalamona kuntashi Yana angaliaka kumbele. ati Gideoni Asema Gideoni. tolamu abantu Lokota mo bantu. abalenwa amenshi Bale biko nakunywa elo mayi. batontela amenso kuntashi Kisha banapika macho balya kumbele. ebantu ebalingile Bale njo bantu balya banamerite. bonse Bale bote. abalolosha kunuma Bale wanaangalia te bantu kumusongo. batuntulu Haina bantu bashima. chaisa abashani Binakuwa kuya je? mukaloti Mwa bibi yake Loti. bafuma fye bwino bwino Banatoka tu muzuri mule. lesa nabe bati Mungu anabonesha sema. ngachakwe bati Kama Kama tu asema Mukabe abatuntulu. Kakuye bashima Mulakabila ubumi. Munapenda bushima Loleshe na meso kuntanshi. Kuangalia macho kumbele Batampa okuya. Banaanza kwenda Ena Yeye chaisa mwikatata. Kinakuwa kumubamba Njibukisheko fyo naleikala. Nikumbuke vile Ati pakwibukisha fyo aleikala. Kukumbuka Umuntu bose bwaluba muli ena. Tunapotea Kanshi wote. onse fye Muntu wote uwibukishe ifyapitile akale. Umuntu muli ena bulaluba. Muntu mwake Ekufuma bunapoteaka omutima okunaka. Njo kule kunatoka karoho kuchoka Ekufuma okunyamfuka. kunatokeaka na Ekufuma n'okukota. Njo kunatokeaka na kuzeka Ekufuma fyonse fibi fibi. Bantu ulafilwa okutwalira ku ntanshi ulebukisha ekyo wali akale ekyo wali akale kyena kyalipwa mona fye kuntanshi ukoleya bantu ekuli ubumi bobe Lesa atupale. Mungu etubariki. Haleluya. Amen. Bati ndandile fishinka. Ndiyo papa, nasema tu bizima sana. Bushe ba elder ba asting ndandile fye fishinka. Eske bamuze asting mimi nasema tu bijima, nasema tu bya kweri. Mashiwi ya pantu nankomyako sana ingile kuchita forge ahead ikaulela no makalalia, so I should look forward to gain what I want. To look forward, not to look back. Kuangalia kumbele, hapana kuangalia kumukongo. Mailo nalisala bako ati tulatula naya nokwe. Jana milikuwa.